Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha khawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuihni 2026 kum February ni 24 tlawngkai ni hnih zing ahcun Bunaga ṭantu phungki Pale Pahlah phah in an kai. Ngazun peng gyrocopter pathum in bom an thlak, nauhak telin mi pathum an thi. Taungu le Mawlai ih ralkap thar mi pahnih meithal thawn an ra tlan suak. Mumauh khuathar vanzam in bom voihnih a thlak. Chin ram le Yaw ram karlak ah vanzam in bom paruk a thlak. Joshua Van ih taikhap cuhtu ding a fiang thlang. Trump ih inn meithal le datsi thawi luhhnawhtu security in an kap that. Trump in leitlun pumpi zatek 15 siah lak a tum. Phyo Wai Aung ih pauhpah kah phah pawl a demnak timi cahram le a netabik Chin Info theihkauhnak hrangah milai ha thuhla ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Bunaga ṭantu phungki Pale Pahlah phah in an kai. Bunaga tlan suak ding ih bawmtu le BNRA thilri koltu ti an puhmi Pale peng Tarin Kanci khua Dakhinayung Shuicin tlawng ih phungki U Ariya Wanta cu February ni 18 zan ah khan Pale Pahlah phah ih an kaih thu thei a si. February ni 17 le ni 18 ih NUG kut hnuai pawl in BNRA pawl an sim lai ah khan U Ariya Wanta hin Bunaga a rak hum ih tlan suak dingin a bawm a si, tiah a kaitu Pale peng Pahlah phah cun an rel. Dakhinayung Shuicin tlawng ih phungki U Ariya Wanta cu thlah sal dingah a kiangkap khua mipi pawl in February ni 21 ni ah khan Pale Pahkah phah hnenah ca an kuat thu thei a si. Ngazun peng gyrocopter pathum in bom an thlak, nauhak telin mi pathum an thi. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Talin Kung khua cu do awk le kah awknak zianghman um loin ralkap council gyrocopter pathum in bom an thlak ruangah nauhak kum 8 mi telin khuasung mi pathum an thi tiah thei a si. February ni 23 zinglam nazi 10 le minit 10 ah khan Monywa Nahmah khaisi hung zuang gyrocopter pathum in Ngazun peng Talin Kung khua cu a san le vang um riai loin bom an thlak. Hi ralhrang ralkap pawl ih bom thlaknak ruangah kum 8 mi nauhak pakhat, kum 16 mi le kum 20 mi nunau pahnih a hmun ah mi pathum rori an thih hleiah midang pakhat khal in hriamhma a ngah ih inn pakhat a siat tiah tualsungmi pawl in an rel. Taungu le Mawlai ih ralkap thar pahnih meithal thawn an ra tlan suak. Bagu ramṭhen Taungu peng Taungu khuapi ih Asaya Setong ralkap hmun ihsin ralkap lak tharmi Aung Myo Min timi pa cu mipi ralkap pehtlaih in a ra tlan suak. Asaya Setong ihsi ralkap thar an lakmi mi pakhat a ra tlan suak. Hriamhrei cu a run sawm thei lo, ṭha tein kan enkawl ih tu hi thusuh hliahnak kan nei rero lai a si, tiah mipi ralkap Natsit te ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. February ni 22 ni khalah khan Sagaing ramṭhen Mawlai peng Suatnan khua Pyusawṭhi kemian retmi ralkap lak tharmi pakhat cu MA1 meithal zun khat run tlan suahpi tin mipi ralkap kut ah a pe aw. Sunloihnak sumfai ting 50 kan hlan, zalen zetin kan ret ih a sungkua thawi tonawkter thei ding kan zuam rero lai. Hranhram ih ralkap an lakmi a si tikah a um paih nawn lo ih in run pehtlaih cia in a ra tlan suak, tiah Mawlai peng mipi ralkap ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Hi ralkap ra tlan suak pa hi Yangon khuapi mawtaw a mawnnak hmun ih ta hranhram ih ralkap ding ih an kaihmi a si. Ralkap training a nawl 17nak an kaiter hnu in Mawlai peng ah an hun kuat ih remcang hmaisa bik hawl in hitin a ra tlan suak thei a si. Mumauh khuathar vanzam in bom voihnih an thlak. Kachin ram Mumauh khuathar cu February ni 23 zingah ṭum khat, sim lamah ṭum khat tiin ṭum hnih rori ralkap council vanzam in bom an thlak, tiah KIA ralhmai thuthang hram pakhat in a rel. Sim lam ih an bom thlaktu ah hin thingkung tumpi a va ngah ih bom ṭeknawi ra pet kir sal in a kiang ih phun 7 kai lai nauhak pakhat rak tlang a ngah. A hriamhma a nat deuh ruangah Laiza sizung ah an tlanpit cih. Hiti ṭum hnih bom an thlaknak ah hin sui hawlnak hmun khal an thlak tel a si, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Joshua Van ih champion taikhap cu hmaisa biktu ding a fiang zo. Chin tlangval Salai Joshua Van ih UFC flyweight champion taikhap tharhlam run cu hmaisa biktu ding cu Japan fighter Tatsuro Taira a si. Ṭongkam ngai nuam lo zetzet thawi au pawr kengkeng Manel Kape cu tuiṭum hrangah cun UFC in champion taikhap an cuhter lo phot cu a si. Tatsuru Taira lak ihsi Joshua Van ih a taikhap a hum hmaisa biknak ding ṭum hi USA Florida Miami ih April ni 11, 2026 ih an tuah dingmi UFC 327 ah a si ding. Tuiṭum UFC 327 ah hin Joshua Van le flyweight taikhap cuh awknak le light heavyweight taikhap cuh awknak tiin main event pahnih a um ding. Main card pakhat sawn ahcun Chimaev le Prochazka in light heavyweight title an cuh aw ding. Curuangah Joshua Van te thong awk ding hi co-main event a si. Tuiṭum UFC 327 ah hin tawng 11 an thong aw ding. Contender niam deuh pawl cu an ram caan siar simlam nazi 6 in an thok ding ih, Joshua Van le thong awk ding tak hi cu US caan siar in zan nazi 9 hrawngah a si hmel. Tuiṭum Joshua Van le Tatsuru Taira te thong awk ding hin santhuanthu ih lungphun pahnih a kengtel cia. A pakhatnak ahcun UFC thuanthu ih kum 2000 hnulam ih suak fighter pahnih in taikhap an cuh awk hmaisa bik ding a si hleiah Asia khawmual suak veve taikhap cuh awk hmaisa bik ding khal a si fawn. Tuiṭum Joshua Van ih taikhap run cuh hmaisa biktu ding Tatsuru Taira Japan fighter hi a menmen saw leng cu a si lo. UFC ih record nei ṭha zet a si. Ṭum 19 a thong zo ih ṭum 18 a neh. Cuih a nehnak lakah ṭum ruk hi knock out in a neh ih ṭum riat hi mi a rektar. Judge mark in ṭum li a neh ih ṭum khat vial a sung lai a si. UFC flyweight division ih contender rank sang bik cu a si lo, rank thumnak lawng a luah. Tuiṭum an thong awknak ding hmun tak hi Florida, Miami ih Kaseya Center ah a si ding. Ṭum 12 neh ṭum hnih sung record thawi, 2025 kum ih a khir ih hung khir in ziang ranking hman nei riai lo dinhmun ihsin thla 10 sungte ah UFC flyweight champion taikhap a run coter riai. Nikum 2025 December ni 6 UFC 323 ṭum ih Alexander Pantoja TKO ih neh in a taikhap a lon ṭum ah khan UFC flyweight santhuanthu hmuahhmuah ih knock out rang bik a round khatnak second 26 sungih knock out umsun record a kentel phah a si. Kum 24 mi te si in 2000 kum hnulam ih suak ih champion hmaisa bik le Jon Jones ti lo ahcun UFC santhuanthu hmuahhmuah ih champion nauta bik sangtu dinhmun a run luah thei. April ni 11 ih thong aw ding khi an si ih a tikcu nai deuh ah update thar run than sal kan tum ding ho khaw. Chin ram le Yaw ram karlak ah vanzam in bom paruk a thlak. February ni 23 simlam nazi 4 hrawngah khan Chin ram Mindat peng le Magui ramṭhen Yaw ram ritawknak ah ralkap Council jet fighter in ṭum hnih bom a thlak. A hmaisa thlak ahhin cun pahnih lawng a thlak ih a ṭum hnihnak sawn ahhin pali bawr in voikhat thlak ah a thlak. Hla ral ihsin meikhu a suak lui lo kan hun hmu thei, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Bom a hung thlak hlan nazi khuai duh hrawngah hin thlingthlaknak vanzam pakhat in a hung hel hmai. Tui bom a thlaknak hmunram thotho hi 2025 December ni 14 khalah khan bom a rak thlak dah. President Trump ih inn meithal le datsi thawi luhhnawhtu security in an kap that. February ni 22 zarhpi ni ah khan Florida Palm tipi kap ih President Donald Trump ih a colhnak innpi Mar-a-Lago run luhhnawh tumtu hriamhrei keng kum 21 mi tlangvalte cu President inn kilhimnak latu pawl in an rak kap that, tiah thei a si. Hi tlangvalte hi North Carolina, Cameron ih Austin Tucker Martin timi tlangvalpa a si. A hnaṭuan cu golf lehnak hmun cei a si ih, a thih hlan nazi kar duh hrawngah hin a sungkua pawl in kan fapa a hlo a si, tiah report an theh lut. American ram caan siar zinglam nazi 1 le khuai hrawngah President colhnak innpi sakta gate an ong ih mawtaw pakhat a suah zawngah Martin hi mawtaw thawn a ra tlan lut. Shotgun meithal le datsi dur a keng, tiah security pawl cun an rel. President Trump ih colhnak innpi kiltu security pawl hin a meithal thlak dingih an auh lai ah hin kah tum ih meithal a run hmuah ruangih amah kap that an si thu Palm Beach County ih Sheriff Office cun an rel. Cuti meithal a hmuah huarho kah cu a kah suah man hlan laklawh ah security service agent pahnih in a rual in an kap ih a hmun ah a thi cih. Hi thil a thlen caan ah hin President Trump le a nupi First Lady Melania cu Washington DC ih The White House daih ah an rak um. Trump in leitlun pumpi zatek 15 siah lak a tum. Siah ṭhan thu ari hlafing khat sal ih sal ringringtu President Donald Trump in siah a lak dan cu American dan ding lai thawn a mil aw lo a si, ti ih thuṭhennak zung sang bik ih an vuak thlak sak hnu ihsin a airawl ah leitlun pumpi in zatek 15 siah ka la ding a si, tiah President Donald Trump cun nemhnget in a rel. February ni 20 ni ih thuṭhen zung in siah a laknak thu an vuak thlak ihsi khan a pek ahcun US ram ih rung lutmi thilri hmuahhmuah siah zatek 10 ka la ding tiin a rel nain nuhmei thu le sazan tla ti bangin a thaisun February ni 21 ni ah ziangtik hman ih an rak ti dah keel lo zatek 15 ah a ṭhan ding thu Truth Social Media ihsin Trump cun a run phuang ta mai. Pauk PDF ih ralkap tlan an phuan thuhla Phiu Wui Aung Pi Ngiayi ih a demnak sisiau cahram. Dothlengnak ah hin mute neih a ṭul kan rak ti ṭheu cu hihi si lawm. Pauk peng PDF in tuiṭum an ralkap 15 an zuk, an hmin, an nu le an pai hmin le an address diktak thawi ralkap tlan an si tiah social media ih an run pholangmi kha khuakhan thiamnak maksak turu a tling ban a si. A pakhatnak an sungkua pawl hrang sahimnak an pe. An sungkua pawl ih umnak address a diktak an tarlang ruangah Min Aung Hlaing le a ho pawl in an sungkua cu an hmun rori ah pan cutci in duat takin an va tuamhlawm lo pang kei ti phangah lamzin an sialsak a si. Ralkap Council in zonzaih thlak tak ih an zingzoi le an hawl ṭul nuano rero lawn. Tuahcun an luanglu hnuai rori ah an vung duat thei thlang ding ih hi tluk ih sungkaw duhsak awknak hi a um thei nawn cuang ding sawm. A pahnihnak ahcun lamzin sual an hril sual lonak ding ih rak kham cianak. Kha nan thuhla ziangkim cipciar in kan pholang thluh zo ih nan ra lut sal ding maw, asilole ralkap council hnenah nan tlan ding saw, nan duhduh nan hril thei. Hril ding lamzin pahnih lawng kan lo pe ti ih duhsak awknak tum zet a si. Donawk buai rero ṭul lo ih lamzin ding ngeuh ngaute an zawh theinak ding ih fimthiam ciamciam tak ih thil tawlrel thiamnak kan ti lo ah ziang dang ha kan puh cuang ke. A pathumnak hrangah hlawh nei lo ih ralkap council hrang thuthang petu ṭuan. PDF tlan 15 te ih thuhla a cipciar an tarlangnak hin ralkap council hrangah hawlbuai rero ṭul lo ih information sunglawi tak va peknak duhsaknak tumpi a si. An sungkua le an umnak hmun pawl tiang a cipciar ih tarlang a si tikah neta operation an ra luh tikah ralhrang ralkap pawl in pelh lo te an inn va pal tengteng ih an ngaihsak theinak dingah tu vek ih an tuahmi hi cu anmah le an sungkua hrangah lungawi umza ngaingai a si. A neta bik a palinak ah a langhngan zetmi thuṭhennak, battalion ih an ṭuan lo ruangah ralkap tlan a si an ti ih an phuan lawk meimi hin caan heu ih an thu ṭhen rero ṭul lawn, zapi hmaihngan ih thuvuak thluk a si ih tawtlai nuangno ti hi um lo lawlaw, hi tluk ih feh phung rang hi cu aw. Ziang harsatnak an nei, a dik tawk maw tawk lo timi zingzoi hnakin mizapi hmuh ih ningzak le mitkhum suk ding ih tuah awknak hi strategy ropi tak cu a tling. Phiu Wui Aung, Pi Ngiayi, February ni 23, 2026. Tuiṭum Chin Info theihkauhnak ding hrangih ka run hrilmi cu kan dam sung kan rawl einak ding kan ha thuhla. Kan tlawngta pawl le innsang khalah ka ṭong ṭheu. Kan kaa ihsi kan thun lo ah thunnak ding ong dang a um lo. Battery bangih wire hri le cable ih charge aw thei kan si lo. Thingkung cun an hram in tidai an zuk, an kungpi le an hnah in nitlang an ai ih an hnah hnuai lamte ihsin thlilak ih carbon dioxide an hawp, nitrogen thawn an hmeh ih cutin an pitling zut zo thei. Zo milai saw nitlang ai men le ke tidai ih ciah ih ṭhang zut zo thei um. Kan kaa ihsi kan san ih kan hnek awk lo cun maw, sizung ah kan ban ihsin in thun mai ding. Cuih kan battery charge awknak ve um sun a simi kan kaa ihsi kan thunnak ding ih rawl kan rialnak ding kan ha thuhla mal lai ten aw. Ha hi ruh hnakin a cang sawn an ti. Milai kan taksa peng zate ih cang bik cu kan ha a si. Ha ṭeuh, ha kiak silh khah aw sal nan thei dah maw? Thei dah lo ding, a um thei lo. Ruh a si ve lo ih a cerh thei lo. Kan ha tlun lam hmuahhmuah khi cu luruh ah an phun aw ih ha hnuai lam hmuah hi cu khabe ruh ah an um ih kopza nei in a hnuai lam lawng hi an cang thei. Zohman ha tlun lam a tlep ih ticang thei kan um lo. Kan hna hi a thlong lawlaw asile kumno dan ih zir le taksa hriselnak ih zir in a thar paka a ra keuh lawlaw, culo ah ha a silh khah aw ih a ṭeuh bang amah tein a dam sal tivek a um thei lo. Kan ruh, kan tit, kan vun tivek pawl, kan taksa peng dang pawl hi cu kan rak tuahmawh pang khal asile nuam teten an cerh, an cerh ih an silh khah aw, an peh aw sal thei. Kan sen ha hi a zate kom in 20 an si ih pitlin hnu ih ha cu 32 a si tlangpi. Hafang khat ih hmun thum ṭhen ih hmun khat hi hani sungah a phum aw. Pitling pakhat miza raan hin kan ha ih thil kan keu kan cilhnak tha hi pawn 200 tluk hrawng a si tlangpi an ti. Palaiar ṭha tak kan hmawm ringring tinak si cu. Kan lei le kan zaphak kan kutzung pawl in ṭial an neih vek thotho hin kan ha khal hin ṭial a si cia lo hmanah danglamnak te an nei thluh ih mi pakhat le pakhat a bang awk theih lo. Kan ha ciah hnawngtu hi kan cil a si ih mi pakhat hin a tlangpi thu in nikhat ah cil hi liter 1 ihsin liter 2 hrawng kan dang le kan kamsir ihsin an put. Cucu kan dam sungah cun cawhrual in galan 20,000 ihsi galan 40,000 hrawng kan cil a put tinak si cu. Kehtlak pawl hin a tlangpi thu in an kehlam ha in rawl an keu, an khai ih vorhlam hmang pawl in vorhlam ha in kan keu tlangpi an ti. Nan ti men kha cu ha ṭha pawl hrangah, ai, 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 keimah vekin nan hapi beuh ve sehla maw? Huam lo cingin khatlam khatlam ah nan tleng ton rero ve ding. Kan sen ha, kan suahkeh ha hi a tlangpi thu in kum 12, 13 kan si hrawngah pitlin ha silole ha hngelhnget in kan thleng ti a si. Ha hmai hi a hnuailam pali, tlunlam pali, a zaten pariat an si tlangpi ih cawrawl cannak vek deuh khin rawl hri deuh lole thil hnip deuh rak cannak, rak tan hmaisa biknak ding hrangih Pathian in thiam tak ih khua khanmi an si ruangah a pheng ten a hriam ten an um. Cu ihsin hrong dang deuh pawl hrangah thil hak an keu sinnak dingah a ti ih ui ha in pe, tlunlam ah pahnih, hnuailam ah pahnih kan nei ih keh vorh cun thil hak sin deuh asilole thlek hluarhlo ṭul, na deuh ih vun dik le vun ṭam nguaingau ṭul ahcun ui ha lam kan vun nek deuh cingcing. An ti tlekin an ti beuh lohli pang kei tiah Pathian in malte pum relri a zik hriam her hi ten in rak tuahsak. Pariat le pali kom cu 12 an si zo maw? Hapi laita rawl keunak tlangpi hi kehlam hnuailam ah pahnih, tlunlam ah pahnih, kehlam ah pali, vorhlam ah pali, a zaten pariat in pe. Rawl keunak hrang le thil rak ṭam kuaitu hrangih sulsu hmaisatu an si. Ui ha sangtu ti pan cu an hlai tuk lo ih an rawn ṭha tuk lem lo. Rawl rialnak ngaingai hman dingih a rawn ṭha demdem cu a dungah khin ha 12, kehlam hnuailam ah pathum, tlunlam ah pathum, paruk, vorhlam khalah paruk, hapi ngaingai rawn demdem 12 Pathian in in pe. Kan hun ren lo meimei khawp ih tengter mu ti vek saruh brup brup tiah kan ṭam rup ro tla hi cu kan ha hi ruh vekin an cerh thei lo, an silh khah thei lo kan ti zo kha. Thil thaw hi thei thei lo nungnah ṭam ruap ro men sehla rawl hi kan ei ṭha paih zik lo. Curuangah sersiamtu Pathian in an ha sungte ah hin thil thaw theihnak hri te, wire hri ka vun bunsak ke in ti, nerve an ti aiung cawte kha a rung fehter. Cu pawl an ra fehnak khan thler an nei deuh ih zung an nei deuh ih cuih zawn cu kan dimdoih lo le an nget ih an vung kaw hmaisa bik ringring. Lainu laipa tla hi cu rukrek, rukrek, rukrek ti kam ṭhuai phut tian phui men ih a fai tawk ah kan ruat ṭheu. A coih ih coih lo hi cun zatek ih 40 tluk cu a bal an tang hau kha aw. Kan ka sungah bacteria tampi kan hmawm kan ti ṭheu kha. Cuang pawl cun an rak ei ve nget ngo ih kan haker lak ih ta pawl le kan leipar ih ta pawl cu ṭhate ih coih le ṭhuah fai a um lem lo cun kiangsang pawl yi hmui khilai hnohno rero si mai. Leitlun ih harawt fung hmaisa bik hi thinghnge in an rak tuah an ti. Hlanlai ahcun ha beuh le beuh lanta kha si mai ih halem rak tuah tivek a um lem lo. Halem an rak tuah hmaisa bik hi 1774 kum ah an ti. Tuih hol nei khengkuai ol zet cuithan porcelain an ti, khivek le ramsa ruh in an rak tuah ti a si. Hanget habal thu kha vun rel leh duak sehla, sen ha hi an nget duh ce an no ih, Mirang pawl tla cun hnawi ha an ti. Nui hnawi fawhnak ha hi cu an hnip rawlkeunak ding an si lo tikah, cucu mi cangkang deuh tla cun a tan in an tan duh lo. Ka rualthang tein i sim ṭheu. Ka pa in kannih cu Kan unau zatein kan senha sibawi hnenah in phawiter thluh a ti. Cumi vun rel lai lawlaw ah nan senha a beuh a hnin tikih thlong ṭih em em nan um ve maw? Tlang ak aw, ak, ak, na ha ṭha le ka ha sia kan thleng aw ke tiin di in di phun parah nan deng vurvo ve dah maw aw? Leitlun ih ha sibawi hmaisa bik an timi pa cu hlanlai Egypt san ih Heshiren an timi pa a si. Jesuh ih suah hlan BCE 2600 ihsin 3000 karlak hrawng ih rak um a si hmang. A hmin hi Heishire an ti lo le, Heshire a si lo le, Heshiren ti tlan a phunphun in an thei ih, hlanlai sim sawng awk cop a si ding ih a rei tuk hra ti maw? Egypt lalram a ṭum thumnak san lai, Pharaoh Djoser san lai ih siangpahrang inn sibawi an ti. Saihau tanthiam mi ropi a si lo le, ha sibawi ropi tiah an rak ko ṭheu. Ha le saihau lawnglawng buaipi nguaingo men a si lo, mifim zet siangpahrang inn ih mi zahkai a si. A thih tik khalah Saqqara hmun ngat ah sidar thing ṭha pawl in a thlan kuang an rak tuah ih, a kuang parah a no lai si a san sangsang a paltlangmi a zuk an ker ti a si. Ha sibawi pawl cun a hmin hi an thei viau ding. Leitlun san thuanthu hmuahhmuah ih ha rak buaipit hmaisa biktu, ha ih poimawh zia rak sim ih rak zirh hmaisa biktu le a tak khal ih a dam sung rak buaipitu Egypt mithiam a si. Hi zat in kan duh tawk le phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Chin Info duhsak ih a ngaitu, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zatein sun ṭha ni hman nuam cio uh law.